Bismillahirrahmanirrahim. Qala Sayyidina Abdullah bin Abi Bakar al-Idrus pernah mengatakan kepada anaknya, "Wahai anakku, sudah tiba waktunya untuk aku menghantarkan engkau untuk berdakwah. Tetapi aku terlebih dahulu mesti menguji kepada engkau sebelum engkau menjadi pendakwah." Kalau apa itu, wahai ayahku? Engkau pergi keluar rumah dan cari orang yang lebih rendah daripada engkau darjatnya. Dia pergi keluar, pergi ke pasar, karena mungkin pasar nampak banyak orang sibuk dengan urusan perniagaan, kot mungkin tak respon keseruan azan untuk pergi ke masjid karena sedang sibuk dengan bekerjanya. Nampak satu orang tua, masa time azan dia tak masuk pergi ke masjid. Ini mungkin dia tak solat nih. Awalnya dia nak balik, nak bagi tahu kepada ayahnya, kalau aku jumpa orang tak solat, time ada seruan azan. Kemudian dia mengatakan, iya kalau tadi saya nampak dia tak solat. Kalau setelah itu dia masuk, kot mungkin tak solat ada sebab-sebab tertentu, bajunya najis, kot nak tukar baju lain ke. Tak jadi. Last sekali jumpa anjing. Khalas ada anjing, binatang najis mughalladhah, najisnya najis berat. Ini anjing lebih hina daripada saya. Dia akan bagi tahu kepada bapaknya, kalau aku jumpa makhluk yang lebih hina daripada saya, itu anjing. Ketika berfikir demikian, dia pun teringat, anjing ini nanti kalau dia hari kiamat, dia tak akan dihisab oleh Allah untuk lalu kepada as-sirat. Hujung-hujung kepada binatang ini jadi debu. Kalau saya dapat lintas sirat, saya masuk syurga. Tapi kalau tidak dapat lintas kepada sirat, saya masuk neraka. Lebih baik anjing ini jadi debu tak dihukum oleh Allah berbandingkan masuk ke dalam neraka. Dia balik kepada rumah ayahnya, bagi tahu, wahai ayahku, aku tak jumpa orang yang lebih rendah daripada saya. Kata ayahnya, ini tiba waktu engkau menjadi pendakwah. Bila saat kita melihat diri kita orang yang paling rendah berbandingkan kepada orang lain. Hatta orang cium tangan kita, hatta orang sanjung kita sampai setinggi langit. Al-arifin billah, al-thabitin, orang-orang yang arif, orang-orang yang wara', orang-orang yang tahu kedudukannya di sisi Tuhannya, dicium di tangannya macam ditampar mukanya. Disebabkan oleh kerana penghormatan orang yang menghormat kepada orang yang arif dengan dicium tangannya, sementara dia melihat lebih rendah termasuk daripada yang mencium. Dan ini hubungan kebatinan antara seorang dengan Allah, tak perlu untuk diceritakan kepada orang. Sebahagian orang mengatakan ini orang-orang yang suka kasih cium tangan ini apa? Macam orang-orang yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran. Apa itu? Yattakhiduna min dunillahi arbaban, menjadikan orang lain macam hamba yang dicium tangannya macam Tuhan. Tak belajar tasawuf. Bagi orang-orang yang belajar tentang ilmu kerohanian, tazkiyah, kalau disanjung tidak merasa tersanjung, kalau dipuji tidak merasa terpuji. Justru mereka mengatakan, Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika syai'an wa ana a'lam wa astaghfiruka lima la a'lam. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada sifat syirik, ke atas sesuatu yang aku tahu, dan aku berlindung daripada sifat syirik yang aku tak tahu. Yakni kalau dia merasa dipuji, lalu dia berbunga-bunga, seakan-akan dia melihat kehebatan yang ada pada dirinya hasil daripada kerja dirinya, sementara dia dipuji oleh orang karena Allah bagi kemuliaan kepada dia. Merasa bangga dengan kepujian orang, dengan apa yang dicapai oleh pencapaiannya dan apa yang sudah dicapai daripada kedudukannya, tanpa melihat itu daripada Allah, adalah syirik kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni riya. Bukan syirik besar, syirik kecil. Faham tak? Ad-da'i, orang yang berdakwah kepada Allah, melihat dirinya lebih rendah daripada orang lain. Ad-da'i lebih perlu kepada mad'u berbandingkan mad'u kepada da'i.
Memang dari segi logiknya dia perlu kepada ilmu, tapi orang yang nak menyampaikan jangan merasa dirinya adalah lebih hebat daripada yang lain.